はい、それではですね、早速、マルコ・ドゥトラ監督をお呼びしたいと思います。皆さんどうぞ拍手でお迎えください。Please welcome the director Marco Dutra. So, could you please say a few words to the audiences? Sure. Hello. Thank you for coming. Obrigado por estarem aqui. This is my first time in Tokyo, even though a previous film of mine showed in the festival before. I am so happy with this invitation from the festival. The movie is just beginning its career. It's been started showing in October, and the previous screening we had a couple of days ago was one of the best that we had so far. So I'm very happy and proud to be here, and very thankful for all of you who came to watch. Arigato. はい、私実は東京に来るのは初めてでございます。前回ですね、東京国際映画祭で私の作品が上映されたんですけども、その時は来ることができませんで、今回来ることができて本当に嬉しく思っております。でこの映画ですけども、10月にですね、皆さんに見ていただく機会があってから、数日前に行われたこの試写は今までで本当に最高のものでした。本日皆さん見ていただいて本当にありがとうございます。Thank you. はい、マルコ・ドゥトラ監督はですね、前回2016年に、空の沈黙という作品を東京国際映画祭で、上映、されていますが、その時は監督が来れなくて脚本家の方が代理で、来場されたというふうに記録しております。So it was back in 2016 that your film Era el Cielo was screened. At that time you were not able to make it, but I think the screenwriter was able to join here in Tokyo. Yes, Caetano Gotardo, the screenwriter for El Cielo, could come. I couldn't come because I was shooting in Brazil. And he told me amazing things. And actually, last week he sent me some photos from 8 years ago again, so I could remember how good that experience was for him. And he is a very good friend and collaborator. And in this movie, he directed the second unit. And he also did a collaboration with me in a specific part on the screenplay. And he plays an actor as the driver of the car who hits the horse in the first scene. That's Caetano. 実はですね、彼の方が前回東京に来て、くれたわけで、先週ですね、8年前のことなんですけども、彼からまたですねメールをいただきまして、彼にとっては本当に前回東京に来たことがとても楽しい経験だったというふうに聞いております。で今回ですね、脚本の一部もそうですし、それからセカンドユニットの監督もしていただきました。私の大変いい友人でもあります。それから演技もですね、ちょうど馬を、ぶつかるところがあると思うんですけど、その時の運転手を、彼は、この劇の中でも演じてくれておりますということです。はい、Thank you。はい、ドゥトラ監督はですね、僕最初に見たのが、これはちょっと日本で上映してないと思うんですが、ハードレイバーという、作品をカンヌ映画祭で見まして、これはなんかスーパーマーケットの壁にモンスターがいるというですね、すごい変ですけどむちゃくちゃ面白い映画でした。それから日本では多分公開されたと思いますが、狼チャイルドというですね、これもまたすごく変な設定なんですけど、すごい面白い作品を撮ってらっしゃいます。で今回もですね、ある種すごく変な映画なんですけど、一体この、企画の発想の最初がどこから来たのかということをちょっとまずお聞きしてみたいと思います。So the first time that Ichiyama-san watched the film was back in this was Cannes Festival, the hard labor. There is a monster in the wall of a supermarket, which was quite a unique film. The second one, which was probably viewed in Japan, was the Good Manners. Also very unique and interesting film. But as for Bury Your Dead, where did this idea come from to make it into the film? Thank you. I have always been interested in genre filmmaking, horror, sci-fi, musicals. The genre tools were always fascinating to me. Not as a meaning in itself, but as tools for storytelling and to explore deeper meanings in the story. And with Hard Labor and Good Manners, it was like that. They were both, in a way, kind of werewolf stories, and
Good Manners was sort of a fairy tale, like set in São Paulo. And this one actually came to me, it's based on a book by Ana Paula Maia, and it's a book from 2019. And she's a writer that I like a lot because she also uses, in literature, genre tools, and she mixes them up. Some people say that her books are kind of a Western, like North American Western style. Some say it's science fiction, some say it's horror or existential horror. So I always like that, the way she uses those tools with her characters. When I read this one, it was about the apocalypse, the end of times, and she used a lot of genre tools as well as references from the Bible and other sources to talk about our feeling of grief and death and the end of things. はい、私はこの例えばホラーであったりサイファイであったりミュージカル、そういうようなジャンル非常にですね興味を持って好きなんですけども、このジャンルそのものに興味を持っているというよりかは、そういうものを一つのツールとしてストーリーを語る上で、それを使っていくという、そういうものが私とても好きなんですね。でそのグッドマ狼チャイルドというグッドマナーにしてもですね、ちょっとおとぎ話のような感じで、私はとても気に入ってますけれども、もともとこの、今回の作品は、原作の本があります。2019年ですかね、このマイヤさんという方が書かれた、本からアイデアを得てるんですけども、私は非常に彼女をこのライターとして気に入っております。文学のジャンルというかどちらかというと西洋的、そして北米的なものが合わさったちょっとサイファイっぽいホラーっぽいものなんですけれども、まさにこの黙示録的な、なんていうのかな、そういう時代の、地上の終わりのような感じで、そういうところで少し聖書的な要素も混ざっているというところで、人間のさまざまなこの苦しみですとか、その暗さ、そういうようなものを語っているということで、私非常に興味を持ってそこで映画を作りました。May I add just something that I would like to add, that I adapted the book to a screenplay. I started writing in the beginning of 2020, and then around March and April, the global pandemic became very intense, and we all became isolated, and we were all affected somehow, and we lost friends and family members, and it was a scary time. And in Brazil, politically, it was also very convoluted. Like people were doubtful about the vaccines. Like, what is in the vaccine? Is there a chemical or a microchip, or what's going to happen to you if you take it? And this sense of doom that was in the book became kind of amplified during that period. And it was hard to write under those circumstances, especially being isolated. But it was also, it also helped me go through those times with the amazing support and partnership of my husband, who is here, John Trengoff, who is a filmmaker. And we went through it together, and he saw it being born. And he's here tonight. Thank you, John. 実はですね、先ほど本を元にしてそれを映画にしたという話をさせていただきました。ちょうど書き始めたのが2020年なんですけども、3月4月ぐらいになりますと、コロナが発生してしまって、本当に日常が他の方とみんな隔離されるような形、友達とか家族が亡くなって、そういう身近な方が死んでしまうというようなとても怖い気持ちが当時はしていた時期です。で同時にですね、ブラジルでは政治的な意味でも非常に不安定ですし、それ以上にもそのワクチンそのものに何か入ってるんじゃないか、何かその化学物質をですね体の中に入れるようなことがあるんじゃないか、マイクロチップが何か入ってるんじゃないかということで、人々がとても不安な気持ちになったんです。でそういう中でその脚本を書くっていうのは非常に難しいことではあったんですけれども、同時にですねこのような世界的な状況、あるいはその雰囲気というか当時の状況っていうのがそのさらにその拡張
された中で、もしかしたらその、周りのものに影響されて、それが少しは書く上でサポートとなった分もあるかと思います。そして本日ですね、私の夫ジョンが来ておりまして、彼のサポートも非常に強いもので、そういうサポートがあったことで、これが完成しましたということです。はい、ジョンさんご本人も映画監督であると聞いて、いやそうちょっと無視、そう、could you please stand up? そう。はい、ありがとう。Thank you very much。はい、それではですね、場内からの質問を受けたいと思います。はい、じゃあ、この今手を挙げられたこちらの方に、この方向の方に。Obrigado por este filme maravilhoso e muito estranho. Obrigado. Adoro De este nada. filme muito. すみません。私サンパウロに10年住んでいたので、この前作の狼チャイルド、アス・ボアス・マネイラスが現代ですけれども、その映画もサンパウロで見ました。で、映画もそのサンパウロにある風景、もうそのサンパウロにある風景とちょっと違う世界からどんどん違うものを見せられていく、もう全然異世界の方に連れて行かれるような不思議な雰囲気があったんですけども、今回の映画はそのサンパウロの郊外にあるような、もうどこにでもあるようなその牧場ですとか、もう木々ですとか、ボコボコの道だとか、そういったもの、普通にそこにあるものの中で起こる奇妙なことがどんどん積み重なっていって、もう最後にものすごい終末を見せられるということなんですけども、これは監督自身の中にあるその作家性をそういうふうに表現されている部分が大きいのでしょうか、それとも原作の表現としてそういうものがあるんでしょうか。He lived in Sao Paulo for as long as 10 years, so he had an opportunity to watch the good manners also in Sao Paulo. As for the previous film, the scenery is starting out from Sao Paulo, but then you are taken to a completely different kinds of world as the story progresses. But in this one, it's probably the suburb of Sao Paulo where it takes place. There's a very sort of mundane scenery that you normally see in Sao Paulo. You see the ranch, you see the trees, something that is quite often being visible in that area. But of course, you have a very surprising ending. Is this actually coming from your own expression as a creator, or is it very much in line with the original story? It is, thank you. It is a little bit of both, because there is a lot of road movement in the novel, in the book, going through roads from little town to little town. But I do have I'm born and raised in the suburbs of São Paulo, so it's natural for me to think up of stories that take place there and to shoot in the city. But Ana Paula's book takes place in a non-identified place deep in Brazil, and it's a fictional place called Abalurdes and the Ruminant Valley. But I talked to Ana Paula, and she said, "No, I would shoot as far away from São Paulo as you should shoot it far away from São Paulo as you can." And as production developed, we couldn't shoot that far away from São Paulo. That would be very hard and expensive. But we did find a very interesting place between São Paulo and Rio, which is called the Bocaina Hills, that had something that interested me a lot, because even though it's green, it's pasture green, it's not really forest, it's not really thriving with life. And you can actually see, we try to show in the movie the erosion and the parts where the land is actually broken and cracking from being used by hundreds of years of farming. And so even though it looks, let's say, pretty on screen, photogenic, it's not a very alive land.
And that's what interested me to choose this, not only the production side, but also to see a land that is, even though it might look pretty on the surface, it's in decay deep down. It's not really alive. And one of the other adaptation that I did is that when they travel with a body on the truck, in the book they don't go as far as a big city, but I felt that it would be interesting if I could somehow, in this apocalyptic world, if I somehow could approach São Paulo, an empty, also like a little bit dead version of São Paulo in that climatic moment, so that I amplified a bit to make it a bigger city. Even though we don't call it São Paulo, because I feel that the film takes place in a fictional world, we call it Capital City. But we shot that segment, which we did shoot in São Paulo. はい、本の中にはたくさんいろんなこの道、町から町をですね、つなぐような道っていうのがたくさん出てきます。で、そこで移動するっていうようなシーンもたくさんあるんですね。で、私自身サンパウロの郊外で育ちましたので、このストーリーを作る上でも、そういうようなところでストーリーが発展していくっていうのはとても自然なことだと思うんですけれども、実際にこの、プロダクションを進めているうちで、私その作者と話した時に、これは本当にできるだけですね、このサンパウロから遠いところで撮影しなさいというふうに言われたんです。フィクションの中に出てくるのはもちろんですね、現実には存在しない、そしてサンパウロから遠いところの場所なんですけども、そういうあまり遠いところに行くのは現実的でもないし、お金もかかります。で、そんな中ですね、ちょうどサンパウロとリオの間でボカナイヒルというところを見つけました。で、そこは本当に地形的にも興味があって、ちょっと普通のグリーンとは、森のグリーンとはちょっと違うようなものですし、そして映画の中で皆さんがご覧になったのは美しいというようなふうに感じられた方もいらっしゃると思うんですけども、実際はこの地面が割れていたりとか、非常にもう長い間使われていない人が住んでないような、そういうようなものなんですね。で、それが私はとても面白いと思いまして、そこで表面的には綺麗なんだけれども、どこかがこう朽ちているような、そういうような場所をこの撮影の場所として決めました。で、あと本の中でですね、死体はトラックで運んで最終的には大都市には行かないんですね。なんですけれども、私はこのアポカリプス的なこの週末を迎えるにあたって最終的にはこのサンパウロに行くような感じでですね、大都市に行くような感じで、フィクションの中ではキャピタルと呼んでるところなんですけれども、そこに近づくという形で最後の部分はサンパウロで撮影しました。はい、 Just to quickly finish, that affected the colors as well, because we have the green and the red became slowly in the production design the main colors, because it's like the green of the skin of grass, and then the red of earth, that is also blood, that is also the tea, that is also, and then the gray concrete aspects of the city at the end. で、もう一つですね、お伝えしたいのがこの色なんですけれども、木々のグリーンもあります。それが表面上にあるんだけど、なんとなく下の方は全部グリーンではない。それからこの、土の色の赤、これは血にもつながります。で、そこでまたコンクリの、色ですね、灰色というものがあって、かなりそこで、撮影したということで、色の面にもいろいろな影響があります。Hello, Marco. Hi. It's very good to see you here. I would like to thank TIFF for the invitation for this movie to be in Tokyo. I would like to ask you about religion in the movie. There was a very specific moment when one of the characters says that this group is in the government, they are like hidden somewhere you don't even know. Sometimes they show their tattoos, sometimes they don't. I believe this somehow resonates in Brazil, but I also believe that it has a meaning in Japan. Maybe it's universal, this issue. And I realized also that you use symbols from Christian religions as well as African religions in Brazil. And in the very end of the movie, there is this word asking us to wake up, wake up, wake up.
So I would like to hear more about this idea of religion and waking up in the end. Thank you. はい、まずですね、この映画を、招待していただいた、TIFF の、皆様に大変感謝したいということでございます。そしてですね、この終末的なアポカリプ的なですね、中でこのあるそのキャラクターがもしかしたらこの政治の何か関連しているグループで、そしてまた、時にはですね、そのタトゥーが隠れたり見え隠れたりしているというような、セリフがあったと思います。で、このブラジルでもですね、日本でもそうかもしれないんですけども、ここは少し普遍的な意味があるのかなというふうに感じました。で、もう一つはですね、このストーリーの中でちょっとキリスト教的なシンボルもあり、それからアフリカ的な何かそういう、シンボルもあるということを感じていました。で、もう一つ最後にウェイクアップという言葉が何回か出てくるんですけども、その宗教的な意味とそれからこのウェイクアップの意味を、少しご説明していただけないでしょうかということでした。Thank you. Religion is a subject that really interests me. I think systems of faith and of belief are very, it's part of our world. And when people ask me what my religion is, I started answering all of them because I found everything somehow very fascinating, like how we find the systems of belief within ourselves to connect to the world and to find meaning in life and in things and to relate to each other. In Brazil, historically, I mean, we have Catholicism, but we have also a whole sort of other religious presences that I think sometimes create a lot of exclusion and prejudice, and like it becomes like this kind of groups that are against each other and isolated from each other, and eventually get into the political aspects of the government of the country that should be a religious. It should be for all. And I think in Brazil it's very hard not to be affected by that somehow, even if you're a non-religious person. I think it is present in Ana Paula's book in the sense that it is a very biblical allegory of the Book of Apocalypse that she drinks mainly from, and that I took liberties with her permission, let's say, to expand a little bit and to make it a little bit more sci-fi by including, for instance, a Lovecraftian H.P. Lovecraft cult, which is a fictional, let's say, not religion, but a fictional system of belief that a writer created, and to make that as part of the movie as Catholicism is for Thomas, for instance. I think the fact that Edgar is suspicious of everything religious comes as well from the way the character is depicted in the book, as a character who has a very extreme difficulty of relating to anyone. So he's very closed, and I think he sees religious as some sort of a threat anywhere he sees it. But I think in the end, he can't. When I wrote the scene that he actually incorporates Thomas' last rites blessing that he does, I think it was a way of saying that even Edgar can't be immune to all of the religious aspects that surround him. I'm not sure if I'm answering this very well, but the fact is, I find it very complex thing because it relates to deep beliefs that we all have, and very sometimes distinct beliefs, and it can generate a lot of love. I've seen that with my family, with my friends, and it can generate a lot of anger and hate. So it is a world that fascinates me, and that I find very complicated. And yes, especially when it gets
in Brazil, for instance, with evangelical groups being so empowered politically, of course that can become a very dangerous situation for Brazil and for anywhere else where that kind of situation happens. 私は大変その宗教というものにもともと非常に興味があります。人がどういうものを信じていくのか。でよく私どういうような宗教を信じてますかと言われた時は全ての宗教を信じていますというような答え方をしております。それは私は全ての宗教に対して非常に感動驚きを覚えるからなんですね。宗教というのは自分が世界とどういうふうに関わっていくのか、人生にとってどういう意味のあるものなのかということを考えるものだと思います。ただこのブラジルにいてですね、いろいろなもちろんカトリックという宗教がある中で他の宗教もたくさん存在しておりますので、そういうようなことがもしかしてお互い別の宗教を信じる人たちが相手を排除したりですとか偏見を持ったりとかあるいはそもそも対立してしまったりというような状況を生んでしまっているような気もします。でそれがさらに政治的な意味もなんていうか追加されますと、この国の政府そのものがですね何か宗教的なものになり、そしてブラジルに住んでいる限りはそういうものに影響されないで住んでいる暮らすということがそもそも非常に難しいというふうに思います。で私は原作からですねこれを映画を作っているんですけども、ちょっと原作から膨らませまして、そこにさらに SF 的な要素を加えて、そしてこのカルトですね的な要素が入った形でこの映画を作ってます。でトマスっていうのはなかなか他人に対して懐疑的、人との関わりがなかなかうまく気づけないというようなところが持っている人です。ですので彼は宗教に対してちょっと恐怖を感じているようなところもあると思います。それでですねやっぱり今ちょっと質問のお答えになってたかどうかわからないんですけども、やはり宗教あるいは政治というものは本当に複雑なものだというふうに感じております。でそれもちろん愛っていうものも感じることもあるし、反対にそれが怒りとなってですね現れてしまうというようなこともあると思います。本当に複雑な問題ですけども、やはり今のブラジルですとやっぱりエヴァンジェリコ的なですねそういう宗教というものが政治と絡まってきて、もしかしたらすごく危険な要素もあるのかなというふうに感じております。はい、すみません、大変申し訳ないんですが、もう時間がですね過ぎてしまったということなんで、So I'm very sorry that the time is already up. So 最後に監督に一言ご挨拶をいただいて。Would you like to say the closing remarks to the audience at the end? Oh, again, I just would like to thank you. I know it's I only understand the film really when it starts showing in front of audiences, so I learn a lot. Like the audience teaches me much more than I could potentially teach the audience. So to be here, to be invited here, and to be able to talk to you and to answer questions, either here or people who write me on email and social media, and it's actually very emotional for me, and because I think in a way now, it's like the film is out of my body and it belongs to the audience, and I am just happy to be here to represent it and be thankful for you all for coming here. 本日皆様本当にありがとうございます。私が映画を作って、そして皆様に見ていただいて初めてですね、私皆様の反応からいろんなことを学ぶことができます。そして私が皆様にさまざまなことを伝えるよりも、本当に皆様から私の方がたくさん教えていただくことが多いです。このように東京に来て、そしてご招待を受け、皆様からの質問を答えていく、そのことが私にとっては本当に嬉しいことであり、感動でもあります。皆様は私にいろんな感想を言ってくださったり、メールを書いていただいたり、あるいは SNS でですね、そういういろんなコメントを書いていただいて、もう映画は私の手からもう離れています。そして まさに皆様のものになっています。ありがとうございました。And just to add just one little thing, because we discussed the difficulty of making this film right during the pandemic, and when we shot, we were still during the pandemic, so we shot under very heavy protocols of health. And thankfully, we were not. I knew of other film teams who were affected deeply and devastated by
by the pandemic while shooting. Blissfully, we were not. We could make it, but it was very hard, and a lot of the cinemas had their doors closed, and a lot of cinemas closed definitively in Brazil. And so to actually be here in 2024, after these last 4 years with this audience in Japan, it's a process of healing, I think, for all of us who love cinema. So thank you. 実はですね、先ほどコロナの話をしましたけど、書いてる時すでにコロナで、それからもう撮影中も実はですねまだコロナが明けておりませんで、他の映画のチームの中ではメンバーの方が感染してしまったりということがある中、私たちのチームは皆無事にですね感染もしないで撮影を終えることができました。ですのでこの4年経った今こうやって、皆さんの前で映画を見せられることができるというのは、私にとってはまさにこの癒しのプロセスのような感じです。本当に皆さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。どうぞドゥトラ監督にもう一度拍手お願いします。